Amaiba pibarelna milu na pomda pirang ihaw ima mabutai rakpada irok lai samnung jing lai sida ithak ipom ihawi langmai kongba mairon bi I laison phumlen I luangli lampen I loktak I takna kha I laiji iram ising taret I ado ithak ipom ihawna itila I laisnagi nunglonda satuptun lairibi panthoi bi ma do mirel oine laisnagi samu hakchangdagi thore I aduga pibarel gi menmang makteda pamba kairel tongduna chapong lari aman balai singadugi mamang makteda ima mana leplarabada amaiba pibarel na asumna haijara I ha da singloi panthoi bi mau ima na hakti kumnak la boireko malem lai kharul taret makta kubirak lo hairang polam sim lairang khayomsa na dairem taibang oibana ima gi ngaklo kha sida kasabadi singel laina sinbiu lairang pamna habiyo ima panthoi bi ma do pibarel gi wadu tabada apenba oizai khoiro momon misana ima mana pibarel ding asumna haire I panthoi bi imana langban kaukhat tunan bigom singel idom tom satpi namai bi ma lairema khabi laiji ipham oibi malem polom khangbi nongthau polen yabi singlen polom pubi khonung lang bakok sanu sana pirit nu bikhomna laima ya birak namai bima panthoi bi aidi pai ma khaina peli unbi pukning laitari ipari na wa haita bada pibarel na imana na pari aina haijabasi tabi basi na sai gidi laibak yamna fabani adubuni ma imana taibang nunglo na sida satuptuna laibagi maramasi khaktadi haibiyo baima namo mangonda langon komai sanabasi nasaiba muktangdi yengba ngamsadri hima yaragadi hima taibang mangondagi to khaine lairaga sana sangaya sida ingna sikna sana phambala sida phamdengduna laibada kayamu kaibagi ma nasana haisabasi imana khoi khalen khatabi ganu pibarel gi wadu tabada panthoi bi ma do asumna meeting aduna singna yenglaga hairi I khoyum oibana taibang langon sanarakpadi singu aigi sinthasi sinbang senu asi haiduna langon mabu puthopani imum oibi mahak asi lamle lamdam lamnungsi yairi pok asigi lining lambi taknaba lamjing mangan oigadabani pibarel na imane imum oibi mahak put taibang laktagi khanbi basi atang bani ko atang bi mapok oina pibadi adubani ma imanang na mahak put lamjing lamtakpi oihaning labasu imom oibi magi samu haksang sida kaidong bagi mot hanadagi hauna imanangi khubam yaduna lairaklaba sana sangkaya sida oina lengsin biba yaroidreima imana magi samu haksangda yesinduna laiba tarabadi imo magi taibang kumayasi mapung pharoidoima amuktang pongamdana pokpa miyoibani imana amuktangdi namom oibi mahak asi thousand biuba panthoi bi ma do amaiba pibarelgi wahai singaduda telang yothaba hori mana haibasi satnaba yabra taibang haksang sidagi mapa langda thoklagana magi ningbasi thungadra mana ina lining nauna hingatpa pamlibasi ngamkhigadra natragana adumak magi aningba apamba asi lama khangda chanafam khangdana mangkhigadra karigumba laisnagi haksangdagi tokhai khibadi laisnadi mi oina pokpuna taibang sintha pangna bhotnabada singu laya sibu mirai rakadra natragana nathai khigadra asi khanbada pakataba ngamjadi panthoi bi imado chamam nei ya sikadai ya roi sikadai pibarel gi yawatuda chingu lai oibi ado wakhal marong longingai khoinau mata sanabi lairimbi aniyamasu mahaki amanba laisinga sida thunglari makhoi singadudi silaima imamadi phawoi bi lairimbi amadi silaima imado waithung labada wa tanagi haiduna panthoi bi imana lairimbi aniasi paima pongingda kaukhibani lairimbi aniadu lakpada amaiba pibarel ado atopa manglangi ipakta puduna ima mana nauksumduna ngaihakti tumta hankhri imagi nakta khongdoi ihul tamlak libi lairimbi aniado ukhidri amaiba pibarel ado laimai thakta ima mana nauksum khibadagi hipthakri mamit aniado ushinna angang nawa matawgum nauksum isai taraga
khomlen yata abugum yata kri phau oi bi laire mina kari laire laire bi nata aibu pai manangi pukning da thauksi duna kaurakpa kari singoi na ningli bano adukta gi singoi bira u panthoi bi imana khoinau nata aidi taibang kumai yauge khan namu taibang oibi oigi lamdang oibi amagi nunglon yaida satuptuna lairuri aina di ina lainingasi kaning lobana taibang haksang asi thadok ningdri adubu nongpok laihau maiba sirai tang taibang ipari yasina lairimbi ayasi taibang haksang asida satuptuna lairaganu haijarakli karino aina tawgodabasi adu hayutagi khoinau phau oibi lairemina khoinau bi wafam sidi tarai tarai ba wafam amadi natri telang yo thada ba yaroi tarai tarai pakhumdi pija ba ngamloi nata aidi aduk wanglen khara amadi khantha jakhige panthoi bi imana khoinau nangdi thangi yambi chaming hakpi loimom hakpi phauming hakpi hainu leima yongoi ma hoi loinai bi loimom phoi bi lairem bi ni poirei khuntok pi tayum nawyok pi aina nangbu mafam masida thajaba amaga loina tuna kaukjabani aigi iting asi khoinau nangna pangdabadi yaroi ko phoi bi lairem bi na ahong pungbu pungthon bi lainung yai bi tera toi bi koning bi kolang nu kolang na si sau bi loimom phauming hak bi khongjin nung laibam sanu lemlai ngarang nga oi bi waxing haukon bam sanu ningel nurabi loinu kumoi bi nata aibu thajabiyo lenchu sidaba chaisu su tektanaba nata aina hona jagi panthoi bi imado khoinau mata phoi bi lairem bi gi mawa hai tabada mangonda sarang naba phauba ado kharadi fajarami phoi bi ima su wakal amagi iraina senthaduna turel gi isel gum leptna ima panthoi bi gi wahang amada isel kallaba turel gi isel oiri phoi bi lairem ima do kari pakum pizgi khanbada khanjanari ima mana asumna khanjanari ngai sakpa phayeng khullado ima magi mamitta urai ima mahak ado amanba laising adugi mamangda lepserabasu magi thawai mirilado sakpa phayeng khunpangkhri sakpa phayengi singsana po masamada leiba ipu loinaibagi imungi miyoyama tambani pa ma leptuna leibado magi mamitta urai koget jet phaijom ama set uamagi makhada leptuna leibado mani masabi bungo akhong jamani laining thau mahak ado ubada ima mahak ado chenchin kri mangona fauba panthoi bi imana hanglakpa wahang singado masabi mangonda paudam jai akong jamana ishano phoi lairembi kaidori maithong laksilabadi phoi bi lairembi na isabi bungo karamno khoinau itamagi mateng asi pangla sigi akong jamana aibu hajo khairabadi lairemi mahak ado taibang oibi haksang dagi tongana laibana fagani khalido taibang oibina singu laigi liklamado ngakna satkani phoi bi lairemi na masina asumba khongthang oigadra khoinau magi thenglo ningba si thungdrabadi kamdokba akong jamana isano phoi lairembi nangi taibang panasi siamada yauba lairembi ni namu pong miyoi basu thajaba thamgadabani taibang ama oinaba siam sabada yaurpi lairembi ni nangdi karigidi tampha lairembi khoinau nata gi ningbado thungloi phoi lairembi na khangdri sabi karamna paima pukning asi yamna langtak nei khoirang khoisau nei akong jamana yoibu khoimom lairema loimom phoi biu lawayu kong koibi lauri thinbi marina fana maranyum ka tamba sana ayog laukum amata ina numidang lauka amata ina napari nauktak na namom nauyok na maranyum ka tamba sikla sana ayog phokong amata ina numidang lauka amata ina legla ungoi nungde yataribi karigi nang na pai malangtak naribano langtak nagano phau oi bi lairemina isabiya khongjambu khoina uita panthoi lubadagi luraba wahang ama mi lai anigi tarot khodana ba marak sida na sana waingonda hanglak pasi lairu haibada oiri masidabu karam
nasanau aina langthak naroidabano akong zamana mo hari nang di kuno mankik terasa singsong lamlaima makhore langlen kongyang wa kuno ayuk laukum ama yang mo mahoi soi loinai kauburol namoinu ahongbi poinai sana lin koibi nongban hongnem luang ning taupun sibada tengthabi ningsingu lairibi nanggi haukrabori do nangdi lana thong sabini phawoi bi lairemina isabi bango nawa hitabada haukiba thaudok singado amam tang oina mitmang sida ahing badauna leplari akong zamana nangdi thauna laibini koinauna tagi wahangi pakomado soidana piba ngamgani aina thajai phawoi bi lairemina nongban makhubi singda luang thaupun sibagi sarai irong pungphanki irong tiamthon khon telang haisi khonbu nasung ngamdabagi topna huranki ahong teng phangnabi phaura oi lamlen yangpu tongbabu nongban nganta bada thauksi khi asumna phawoi bi lairembi amadi masabi ibungo akong zamba makhoi aniado wa tanari ngasida korong nongmodol thaktagi atia guru sidaba ado phawoi bi lairembi ima ma lamuk naba uraga masakti uda asumna laukthara I hai hai khoimom lairema phawoi lairembi tobi yamchan khonbi khoimom malang fancy oibi kongol nonglei oibi phawoi bi nangi pai manung nangbadu karigino imom panthoi bi mabu naukthemu mana yetuna laiba taibang imom dudagi topna lehan khru khonjel ado tabada phawoi bi lairembi imana asumna amuk pakhumjai atia koru sidabai pau namongge lambi takpiri ipana adubu lambi asida namomna khoinau itamhak asi thauksin jaragi themjin jaragi atia guru sidabana khoimom lairema loimom phaoibi tara sapam hongphadabi loimom phaoibi onbi khongning tongphadabi phawa nangi nadairem tayum lauramsa tara sadana lon sarai nangi phira loi samloi nangi latha loi singel nangi laihul loi lafut nangi famchang loi kaurabra lairembi nang haibada apan thoibi mahak na hektokpa ngamloi haibado asumna atia guru sidabana korong nongmodol dagi lautharam laga korong nongmodol dagi khonjel ado amuk hana takhidi masabi bungo akong zamayeng asumna muk haijara I isabi nasana wi sarang na bapari ipa atia guru sidabana namom aigi iteng pangbiramli nasana oibi aidi khoimom lairema ita magi manakta khongdoi jarukhigi phawoi bi lairemi imado momo nokjai akong zaman hari thintharaga no khoimom lairemi nata nakta khongdoi jaru asumna masabi wahai tabada phawoi bi lairemi imado momo nokjai akong zamana thintharaga no khoimom lairemi nata nakta khongdoi jaru asumna masabi wahai tabada phawoi bi lairemi imado amuk halakli mahaki thawai mirilado phawoi bi lairemi imana panthoi bi ima boyeng asumna hari khoina wita tamphawa ngamlon nangti singu laine taibang mirakta laibadi ta hoidi natana khanjai do samang phimang na lakani madugi mahut khoyum lakte itilasi nangna taibang haksangda satuptuna laibagi mahutto nangna phamba langlaga tahwaning libasingado taibang imom oibi mahaki mafamda mangtak oina taklo aduna fagani khoino panthoibi imana nata aidi khoinau wina wahi taraga hausikmak hoi haibadi ngamjaroi tare tara thok telang yo thaduna amuktangdi khantha jakhigi phawoi lairembi imado panthoibi imagi pakum tabada ipen penjadi ima mahakti mahaki pakum taraga khoimom lairembi panthoibi asina hoyagadra khanjarobani adugi madugi tai onabada panthoibi mahak ado khantha jakhigi hairak pasida khajik mangonda nungai jaramdi ngasaidigi silaima imado laklabasu tumina lairibani lairembi imanigi warido hairang manbagum tumina taduna lairibani lairembi imamagi mafamdasu phawoi lairembida hangkhibaduga sak manana wahang ado amuk hanglari panthoibi imana malem si supna nganbi
tarang thakta hi honbi malem laida lai koibi taibang pukning khaina thoksinbi nangi kari pakhumno hayutagi silai me imana khoinau aisu phawai lairembi itagi pakhumka chap manai khoinau nangdi khoyum layam laktasu itinduna laigadabani taibang nunglon yaya sida satuptuna laigano topna phambal tongduna sana sangaya sida oina lairo panthoibi imado silai ma imagi wadu tabada ipen pelamdi lairembi anigi mawa haisinga duna magi thajabado mangan bo oina thokri mana pamjabadi taibang nunglona sida chatuptuna lairaga taibang ga yasinaduna laibasini adubu khoinau matanigi pakum tarobadagi hena thamoyado khoirang khoi saunakri mitna kupada mafumdudagi mangkri aduga salairengi leibakta panthoibi imado kaubro singi singdol poktagi kakhala ima mahakna khangauduna mangkhibada khoinau mata ani ado mitka yangnai phawoi lairembina khoinau ita kari langol matauno mangau thina su ngawidako khoinau ita silai mana hoine ita angau sajatna mangoina bini haima ita madi yengo ada kauru singi napom haithaba sorarengi leibak tamna yaungnaba khongthang thangduna salibasi phawoi bina hoine khoinau ita madi naitom salibasi kana de khoinau ai khoisu ita mahaki tung induna magi paim pokningasi phatharu se khoinau silai mana maduna fagani khoinau embi ania dusu mangkri khoinau mata panthoibigi matung inkri ashomdana panthoibi imado salairengi lebakta thunglari lupa ma fol laisilna maning tamna koi pai paiduna sanari laisil nung phai maraktuda panthoibi imado maning tamna sati maithong laksinna malang fenjina humbada imama gi lutung tawa samlang ado maning tamna khaina humna sanari silaima imamadi phawoi imadasu salairengi leibakta mitna kupada thunglari aduga panthoibi imagi tungyantam tanara panthoibi imana lakliba maikai adomda saukraba sana ahingba machugi isai sapu amanba amasu khinduna lei chapu adugi mapa yarokpada ima mahak ado salamadagi chaplepi panthoibi ima ado sapu ado yeng melo napom ihau asum na hai lairema laimrel sidabi laikharol taret makta laibi nasu puthungbi malem lairol taret makta nungsabi laibak lai sikningdagi haurakpi aigi lambi kadaino takpiraro aidi laimrel nangi langon sangkhon bini nasikni nangalni asumna ima mahakna sapu ahingbado yeng hairak labaduda chapu adugi manungdagi ima laimrel sidabi ado thorai aduga panthoibi imagi mitmangda let ari ima mana haujikti panthoibi mabu yeng asumna hairi hiri tamphawa ngamlon panthoibi nangdi laimrel sidabi aigi langoni aigi sakai oibini kari mitlu pibu ihawano wa haigi sitaru nangna pamba laining lambi adu taibang sana soidana tanfangba ngamgani adumnadi oiri khairaga nangdi sana phamba langduna lairo nangdi lairembini kawgunuko panthoibi ima adu ima laimrelgi mawa haitabada penjari milu pirang ihauramba adu ihau khidri matamduda magi nakta chumthang machu taret adu khandorakliba chumthang machu taret tudagi masabi ibungo nongpok ningthau apanba adu saphunglari nongpok ningthau ipana mu hari isabi tampha paima kari puksilno nangna nahan makai satuptuna lairobasu saphong matam oiri taibang maga yetna doi laibagi saruk sana phamba langduna laibana phatra nangi aningba apamba tawbada aina khak athingbadi pikhidabani adubu shano nangna dum taibang maga yesinduna lairabadi karamna poirei lamdamasi ngakmi nagani poirei lammasigi haure nongpok pangba maikaidi ibani punna ngakmi nabani karamna naitom ithanta lam ngakani laining thau nongpok ningthau ipagi wadu tabada panthoibi imado wakal tarakugum tauri imama na masabi bungo nongpok ningthau ipa yeng asumna hari
Isabi bungo nasana waidi wakal thiluri taibang pa na sida yana dun na laiba pamluba nasana waidi silam sintha kaururi ithaudagi khajik na thaiduna chatluri nongpok lai hok singi nongpok singoiron mapalbu pu bai sabi nongpok panganba singoiron mapal pu bada nasana waigi thaudangsu yauri ko aidi kauthuk lori Lining thau nongpok ning thau ipana muk asum na hari I nongpok asi bagi makai fam nongpok saram pang batin thongkhong lairembi yathok tin nongmai ning thau pongkoi sing nongpok ning thau saina thil I hang hang li isano tam phawangam lon nang na lai trabada panthoi bi imana nongmai jing singi singthaki napom uzau ukhongda chana nungthong phambal oi isabi na hakna chuk phana mai ising nungsit langtai maliamda lairiba pumnamak asi saklen mabu mataiba nasanau aidi kauthuk lori nasanau tampha aidi khoyum lairam lenda mikup sidagi halwai rak lagi isabigi oida sana phamba langlaragi asumna nongpok panthoi bi imadu lai singatuna thiembatuda hoyari laisnagi nunglondagi thokri aduga tokhaina sana sangai aduda lairagi lepri ima mahakna wakal tarakpada layam singado penjakri phawoi lairembi silai ma ima laimaril nongpok ningthau ipasu mitna kupada panthoi bi ima do malem nongkum lakli aduga taibang manglan pana duda thauksigi khan nauksum isaina somduna khomlen tungkum tanbado hawdok piri ima mana sumat langda kuptuna thamlamba amaiba bibarel adu milu animaktu panglari amaiba bibarel yeng ima mahakna asumna hai taibang yet ke lamdang oirakpa ipari tampak laihau amaibo ipari na khaibado nama aina hoyaragi ngasidagi taibang haksangda yesinduna lairaroi hanagi matawkung nama aidi sana phamba langtuna lairagi adubuni pari nama agi thawai mirilasi irai leima mangonda khayom laktuna laisi iro nungdagi ikautuna lakhot lukoi pari aduga panthoi bi aibu numit afaba thaban afaba yengduna nauthemuko hausikidi irai leimada khayom ama laklo khayom ado laklabadi imo magi samu haksangna sama pangal yaudribasi sama pangal haplagadabani amaiba bibarelna hema panthoibi imanangi napautabu napari aina pangsagi phigau sana yajari asumna amaiba bibarelda singu mapau ado melamlaga ima mahak ado mafamdudagi mangkri masabi mahakna kaidongba khagi lahu makhongsida panthoibi ima ado tera kaksing onduna kaksing sangolakta mabo lakhatpa ngaiduna laikri nomit asimagi nungthil amaiba bibarel ado khayom laitik sakna sona irai laima imada khayom lakli khayom ado lakwadagidi laisnagi anabado pharari laisnagi sama pangal halakpada amaiba bibarelgi khong paiduna laisnagi miludagi pirang ihau khoiramjai laisnana ipa panthoi pa leibana nasa aina taibang wakhalsi tajarakpani ten khraba matam khara asida nasa aina ana layong khangdana narakpasi ai isasi haifam tafam thanglutri adubuni pana lakpadagi nasagi anabasi haujikti phari bibarel na hai ipa wa haigi taro laisna nangbu fan badi ipa na ngambanati nangbu fa lakpasidi nakoi gin kola sibo koliba nongpok lai mapan thoibi ima mahakna fa lakpani laisnana karam nano hari sibu panthau bibarel na nabok lai hauna lalamba nongpok lai mapan thoibi ima mahak asidi nakoi gi ingkholgi sagoinu asiba ngak senduna haujiksu lairibani bibarel na hai nabok lai hauna lalamba nongpok lai mapan thoibi ima mahak asi nakoi gi ingkhol sagoinu asibo ngak senduna lairi nabok lai hauna lai khidraba matung lai asigi mathau manga masi taukhidi inat lainingna nongmagi laikha tarak labada lai mana magi matik miyay asi losinduna adumak laibadi yada saron suran amada naungna amuk mati fonglakpani laisna nangondani phonglakhi badu laisna na amuk hairi
ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏ ꯏꯄꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯡꯉꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩꯕꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏ ꯑꯍꯛꯄ ꯏꯄꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯔꯨꯕ ꯀꯥꯎꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯇꯨꯡꯂꯝꯆꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯌꯥꯠꯄꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯤꯡꯉꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯌꯨꯝꯃꯥꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯅ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯄꯨꯛ ꯍꯛꯇꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯊꯛꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯔꯤꯡ ꯄꯊꯥꯞ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯕ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯨꯔꯕ ꯏꯅꯥꯠ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯅꯧꯍꯧꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯥꯜ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯏꯀꯧ ꯈꯠꯄ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ꯫ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯃꯀꯥ ꯈꯔ ꯄꯥꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤ? ꯅꯃꯤꯠꯅ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯂꯤꯗꯨꯕꯨ? ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯛꯀꯠꯂꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ? ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯇꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯐꯥꯗꯣꯏꯈꯩ ꯂꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯃꯤ ꯁꯦꯟꯅꯍꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯕꯣꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯏꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯕꯗ? ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯧꯒꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯅꯣꯏꯇ? ꯇꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯣ? ꯑꯁꯦꯡꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯂꯣꯏꯗ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯇꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯝ ꯇꯥꯟꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯈꯨꯅꯥꯟꯊꯣꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯏꯈꯨꯠꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯏꯊꯟꯇ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯒꯅꯤ ꯏꯇꯥ꯫ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯏꯇꯥ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯕꯨꯡ ꯌꯣꯏꯃꯥꯏꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯁꯤ ꯌꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯈꯛ ꯇꯥꯍꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯇꯥ꯫ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯏꯕꯨꯡ ꯌꯣꯏꯃꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡ ꯌꯣꯏꯃꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯣꯏꯕ? ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯇꯥ ꯃꯔꯩ ꯃꯔꯥ ꯇꯧꯔꯅꯨ꯫ ꯌꯥꯗ ꯂꯥꯛꯇꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯪ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯁ ꯏꯇꯥ ꯃꯗꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯍꯣ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯨꯞꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗ꯫ ꯅꯪꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯉꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯑꯩ ꯏꯅꯥꯅ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯁꯨꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯨꯞꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯟꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯨ? ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯁꯦꯠꯄ ꯐꯅꯦꯛ ꯏꯟꯅꯐꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯕꯣꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡꯗꯣꯏꯕ? ꯑꯁ ꯈꯪꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥ꯫ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯒ ꯂꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯇꯥꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯅꯪꯇꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯊꯥꯒꯠꯇꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯃꯤꯡꯒ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛꯀ ꯆꯠꯅꯕꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯝꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯧꯃꯩ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥ ꯁꯤꯡꯂꯦꯕꯒꯨꯝ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯅꯤꯄꯥ ꯆꯥꯝꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯁꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅꯒ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ